"Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan jipeubuet taát, ureuëng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan jipeubuet maksiet, maka ureuëng seudia teumpat geubri desya. Maka malam nyoe nyang leubeh le pahala dilée panitia geuseudia teumpat di uroe nyan untuk peubuet taát. Meunyoe na jak komentar bunoe lam gampông pun dum pahala, kareuna geuajak ureuëng bak keubaikan. Disinan keuh beda peungumuman maén bola ngon jak dakwah. Ureuëng tapeugah komentar bola, maksiet gob tanggong di ureuëng peungumuman nyan. Maka ureuëng son malam nyoe dapat pahala geuseudia teumpat di gobnyan untuk peubuet taát. Maka ureuëng son pahala ka geubri lé Allah bék neuboh-boh. Nyoe seulapeh droeneuh na manfaat juga na keuleubihan. Maka asai diundang son khusus bak teumpat maulud, bék lé neupasoe lagu tak cik tak cik nyan. Ha, tapi ureuëng son baru peureulée ilong. Ha? Ha, beujeuet ubat. Kon salah, awaknyan hana salah. Cuma gobnyan kadang beureuguih hana geupeugah-peugah, oke, jigut. Ha, malah nyan peugah jih. Nyang beureuguih na lom, watée undang maulud na peuék lom awak meulagu keunoe. Peuék meunam, jok lamiet nam boh. Sidroe kheun syair, sidroe peugah-peugah babah, up, up, ap, up, ap, up, ap, up. Ha, nyan buet. Ubena pahala maulud habéh gleh mandum ngatanya nyan. Maka jih peugah maulud nyoe tujuan untuk peurayeuk uroe lahé Nabi beusesuai lagée geutuléh lam kitab. Ha, baru peugah keudua, maulud. Ah, bicara maulud bék teubayang keu bu. Man teungku maulud nyoe kon bid'ah. Meunoe jih nyan. Na ureuëng udeb lam donya nyoe, gobnyan geupeudoman Quran ngon hadis tok. Na ureuëng udeb lam bumoe nyoe na nyang peudoman keupada mazhab. Meunyoe ureuëng mat keu Quran ngon hadis tok, cuma dua gaya. Meunyoe kon sunnah, bid'ah. Nyan keuh nyang gaya babah nyan. Asai kon sunnah, bid'ah. Nyan keuh nyang tok babah nyan. Asai kon sunnah, bid'ah. Asai kon sunnah, bid'ah. Asai kon sunnah, bid'ah. Sabab nyan saja-saja babah. Sabab nyan cuma Quran ngon hadis tok. Tapi meunyoe ureuëng mat mazhab, timbul huköm limong boh. Wajéb, sunat, hareuem, makruh, mubah, sah, bateue. Kayeuh meunyoe ureuëng ka geumat mazhab, adat ibadat komplit lagak, komplit lagak. Teuma teungku na wajéb tanyoe beurmazhab, kon meulé wajéb meunyoe nyoe zamon taudeb. Nyang hana pakék mazhab, nyang hana pakék mazhab, ureuëng udeb lheueh sahabat. Nyan hana payah mazhab. Meuseu teukeudi na di mata ie, lôn hana lôn patéh Quran, lôn hana lôn patéh laén seulaén Quran ngon hadis tok. Meunyoe nyan bahasa gobnyan, beutôi, beutôi nyan. Lôn hana lôn mat seulaén Quran ngon hadis, beutôi bahasa gobnyan. Meubacut hana salah. Cuma nyang salah masa udeb. Masa udeb gobnyan nyang ka salah. Nyang ureuëng mat Quran ngon hadis tok lheueh sahabat. Meuseu teubiet su uroe nyoe, lôn nyang lôn patéh Quran ngon hadis tok, udeb tanyoe lheueh sahabat. Nyoe tanyoe ngon sahabat hana meudum apat pih ka lé, man taneuk mat Quran ngon hadis tok tanyoe nyang hana ulama. Meucaruh hantu meucaruh. Tanyoe kon ureuëng hafai hadis tanyoe kon. Tanyoe ureuëng carông, kon ureuëng malém tanyoe. Meuseu lôn bandeng ulama lom. Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i lom. Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i lom. Teurawéh gobnyan 39 rakaat. Nyan gurée Imam Syafi'i lom. Gohlom bicara Imam Bukhari, Imam Muslim, nyan cit ka aneuk murit Imam Syafi'i lom kan. Peuet boh mazhab teurawéh 23, peuet boh mazhab 23 teurawéh. Syafi'i 23, Hambali 23, Hanafi 23, Maliki 30 leubeh. Mai tanyoe teurawéh lapan mazhab dupo. Mazhab droe. Nah, meunyoe ureuëng ikot mazhab, hana teurawéh lapan. Hana. Nyoe bicara peubuet ilée, bicara eunteuk ék neupeubuet ngon han ék nyan teuseurah. Oh ék dua rakaat teurawéh beudôh na awoe sah. Oh ék peuet rakaat beudôh ya awoe sah. Oh ék lapan teurawéh beudôh ya awoe sah. Ék 20 beudôh ya awoe sah. Teuseurah padub ya rakaat, teuseurah. Nyang bék peugah-peugah, meunyoe lapan buet Nabi, 20 buet sahabat, bék nyan bak abah. Karena tanyoe kon ureuëng hafai hadis. Geutanyoe lhée krek hadis salah waréh lom. Meudawa dalam gampông mirah-mirah mata meudawa. Ah, geupeuteumpat lé ulama ka hana mo, mulai éh gohlom ka muho. Makanya meunyoe taikot mazhab leubeh seulamat udeb, leubeh seulamat. Jalur aja saboh-saboh. Meunyoe neuk beulajar tauhid, meunyoe nak beulajar tauhid, jak meulalui Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan nak beulajar akidah. Meunyoe nak beulajar tasawuf, jak meulalui Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Meunyoe nak beulajar hadis, jak meulalui nam droe ureuëng, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Abu Daud, At-Tirmizi, Imam Bukhari, Imam Muslim. An-Nasa'i, jak meulalui beliau meunyoe nak beulajar hadis. Nyang pakar-pakar hadis nyan, nyan awak hafai hadis mandum nyan. Ulôn lagée Ahmad bin Hambal, sijuta boh ka hafai hadis. Sijuta boh ka hafai hadis nyan. Tapi mantong ikot Imam Syafi'i. Sijuta boh hadis Imam Syafi'i ikot. Geutanyoe lhée boh hadis salah Imam Syafi'i lom. Awak dalam tiga. Nak belajar masalah fikah, jak mazhab peuet, Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi, barangkatoh jeuet. Barangkatoh jeuet. Nyoe meunyoe memang hana ikot ulama, contoh ureuëng hana ikot ulama, nak mat hadis tok. Nyoe lôn baca hadis saboh, boh makna keudroe. Nyoe sabab ureuëng hana patéh ulama, nyang geumat Quran ngon hadis tok. Ha, boh makna lôn baca. Jadi bék peugah ulama nyoe ureuëng pura-pura, watée tsunami ka dipeudali lé Allah, kon hana tabeuet. Kiban geugoncangkan bumoe Aceh lé Allah Taala. Troh ié bak Geudong Pasé Malikus Saleh. Ibeudôh ié dipo keunan ié watée kuburan, trok tang kubu beukah ié kuburan seulamat lewat kuburan ibeudôh ié lom. Menandakan Allah geupeugah bak tanyoe, ikot ulama lôn, patéh ulama lôn, lôn peuseulamat donya akhirat. Seakan-akan meunan geupeugah lé Allah, tapi hana jeuet keu intisari. Bék ilée tapeugah meujiôh nyan ulama mantong nyang peutamong agama Aceh gohlom meukubu tangga teumpat. Malikus Saleh saboh kuburan. Nyang peutamong agama Aceh di Panton Labu tamong u dalam. Panton Labu tamong u dalam nyan saboh keuluwarga ureuëng nyan tamong u Aceh. Malah inan na batée geukheun batée badan, geukheun batée badan. Mana batée badan di sampéng kubu na batée lagée badan bak batée ayat bahasa Quran mandum na, hana soe jeuet baca. Malah na ceurita lé ureuëng inan deungon na rimong inan dua boh. Inan beureukat that na hana jeuet meurangkaho bak lé. Ceurita lé ureuëng awai nyan pernah jak sipak batée lé gajah patah, 5 meter jak maté keudroe gajah. Nyoe bék lé deungon peugah keu lé keu sahabat nyang peutamong agama Aceh boh taturi lom. Peue cit tanyoe nyoe kon teudaudeh. Seakan-akan tanyoe ka langsong ju ngon malaikat Jibril tabeuet. Mangkana. Ha. Jadi, hadis peugah Nabi, Kheun Nabi, apabila dijilat oleh anjing akan beujana salah satu kamu. Hadis. Apabila dijilat oleh anjing akan beujana salah satu kamu. Maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci lagi menyucikan. Peuaceh mantong, bèk Meulayu. Apabila dilih oleh asèe akan beujana kamu, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci lagi menyucikan. Berarti mafhum bahasa kitab lheueh sama. Titik, meunan bahasa hadis. Meunyoe apabila dilih lheueh sama, tiga ngon tanoh, enam ngon air suci lagi menyucikan. Nyan ka habéh hadis? Tatanyong balek. Uroe nyoe bak tawét-wét mubloh ék asèe, na payah sama? Nah, jaweueb lagèe muphom lé. Payah. Bak tawét-wét mubloh ié asèe, na payah sama? Payah. Adakala tacok parang tata asèe, meuligan darah bak parang, na payah sama? Payah. Sedangkan lam hadis hana geupeugah ék, hana geupeugah darah, hana geupeugah ié, meunyoe ilih sagai sama. Berarti sama dengan meunyoe seulaén dilih, hana payah sama. Peue jeuet uroe nyoe mubloh ék asèe ka payah sama lagi? Soe peugah bak nyoe? Oh, meununggu pokoknya, nyang bukan pokoknya, ada balik. Pokoknya sama, nunggu. Pokoknya sama. Kan nyang peureulèe peugah asoe hadis meunyoe ilih. Barô yue sama, nyoe keunong darah, keunong ié, keunong ék di, peue jeuet payah sama, sedangkan meunyoe ilih hana sama. Hom, teungku, pokoknya, dekat hom teungku itu payah sama, pokoknya. Bèk pokoknya. Nyang keunyoe kheueh payah ikot ulama. Geuilat lé ulama, geuilat, hadis nyan geuilat. Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Han patéh woe nyak com mereka. Pakon asèe mangat bèe babah? Karena asèe ho ilèe jak babah. Maka jih bèe babah mangat jih. Dengan asèe dia tunduk bèe babah. Jadi udara di dalam, maka mangat bèe babah. Jadi ureueng puasa babah hana mangat bèe bak geuntông. Jadi sigoe-goe keurah ureueng puasa, gak meuri dia bacut sampai. Bak babah geuntông sampai dia gak keurah. Maka jih geupeugah lé Nabi, bau mulut orang puasa Allah ganti dengan bau kasturi uroe kiamat. Bau mulut orang puasa Allah gantoe ngon bèe kasturi uroe kiamat. Makanya meunyoe babah geuntông, bèe babah agak meuri bacut bèe jih. Tapi meunyoe teuhah, na pertukaran udara. Maka geuilat lé ulama, binatang nyang mangat bèe babah asèe, karena ho ilèe jak babah. Jadi dum babah nyang mangat bèe geuyue sama lé Nabi, leubeh-leubeh punggong nyang khét bèe, nyan ho geuilat. Dum babah nyang mangat bèe geuyue sama, leubeh-leubeh punggong nyang khét bèe, nyan ho geuilat. Jadi meunyoe tapeudoman lagèe lahé hadis, ka keu lagèe nyan tok. Keunong ék asèe, keunong darah, keunong ié, hana payah sama. Nyoe lagèe lahé hadis. Tapi meunyoe tapatéh ilat ulama, payah sama keunong ék. Meunyoe tapatéh ulama, payah sama keunong darah. Meunyoe tapatéh haba ulama, payah sama keunong ié, keunong ék, darah dan ié, daruoh. Makanya nyang peureulèe peugah reutak tanyoe kon ureueng paham hadis. Cuma jeuet tabaca sagai raun nun, taboh makna raun. Nyang nyan lagèe tugaih nyoe. Qalu rak noe, qalu rak deh, sabe. Dan berkata Ibnu Abbas. Nyang nyan sagai jeuet. Ibnu Abbas bulan, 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 bulan nya. Qala lom, qala lom. Jadi saat qala, qala tanya. Jadi, oh, tanya lé ureueng. Meunyoe meunoe jangan banyak tanya. Kalau banyak tanya membawa kesesatan. Ha, alam. Sedangkan dalam ayat geuyue, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyong, meunyoe kah galak muphom, tanyong bak ureueng muphom. Oh, tateumayang, hai bi teumayang. Pakon hai bi teumayang? Karena meunyoe lheueh tateumayang, ipeugah hantu, jeuet keu sesat. Peugah ju mantong, karena ilôn hana jeuet, hana kubeulajar untuk teumanyong, kubeulajar untuk qala-qala mantong, deungoe tulông qala-qala. Nah, mana? Jadi nyang peureulèe peugah, tanyoe udép lam gampông bèk nyoe-nyoe kheun, bèk nyoe-nyoe kheun. Ikot lagèe ulama, kiban ulama peugöt meunan tapeugöt. Nyan, contoh malam nyoe peugöt mulod. Man Teungku peugah mulod nyoe kon dari Syiah, Syiah Fatimiyah. Sebenarnya mulod nyoe kon dari Syiah. Nyang peugöt mulod Nabi. Nyang peugöt mulod Nabi. Padahai mulod Nabi deungoe. Ah, Nabi peugöt mulod kon. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa Senin? Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu fih." Uroe Senin uroe lahé lôn. Uroe Senin uroe lahé lôn maka lôn puasa. Jadi nyang peurayeuk uroe lahé Nabi phon droe Nabi. Dum Nabi ka geukeunangkan uroe lahé beliau, mai tanyoe umat pun taduek lom. Oh, kon Syiah dan kumpul. Makanya tameurunoe. Bèk tadeungoe-deungoe. Nyang peugöt mulod phon Nabi karena geupuasa. Maka jih sampai neuhat tanyoe na puasa Senin. Na puasa Senin sampai neuhat kan? Puasa Hamèh lom di rotib. Puasa Hamèh teubuka pintoe syeuruga, maka sunat puasa. Puasa Senin karena Nabi puasa phon, puasa geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Maka jih sunat teupuasa bagi umat. Nyan ban. Meukaum Bani Israel mantong dipuasa seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Ha? Dipuasa awaknyan. Walaupun puasa awaknyan beda dengan puasa tanyoe. Ya, namun mereka-mereka mengenang keselamatan, mensyukuri keselamatan Nabi Musa keujaran Fir'aun, awaknyan diibadat. Mandum awaknyan di keselamatan Nabi, nyang leubeh rayeuk Nabi Muhammad, nikmat nyang paleng rayeuk ka lahé Nabi. Makanya peugöt mulod nyoe ada dari Nabi phon, bukan dari Syiah Fatimiyah phon. Nabi phon nyang peugöt mulod. Makanya, watèe tapeugöt mulod, tajaga norma-norma mulod, bèk bateue. Lhèe, kalon lom Nabi Muhammad. Nyan ka jih bèk pike Nabi nyoe pura-pura. Bayi nyang toh lahé watèe lahé reubah patong. Bayi nyang toh lahé watèe lahé reubah patong. Hana bayi nyang lahé watèe lahé patong reubah, hana. Cuma Rasulullah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, ka lheueh lahé nabi-nabi nyang laén. Tapi hana anco patong lam Ka'bah. Tapi lahé Nabi Muhammad, patong lam Ka'bah reubah, reubah, reubah anco. 360 boh patong lam Ka'bah dicah deungon lahé Nabi. Bayi nyang toh lahé lôn apui nanggroe Yaman nyang diseumah lé Yahudi 1000 thon ka iseumah. 1000 thon ka iseumah apui nyang goh peureunah maté-maté. Beungoh lahé Nabi maté keudroe apui nyan. Bayi toh nyang lahé nyang maté apui, cuma Rasulullah. Bayi toh nyang lahé nyang teusujut teusungkur bak tanoh, geubeuet ulèe u langèt beucahaya, cuma Rasulullah. Bayi toh nyang lahé, lheueh lahé ka lheueh meukhatan, cuma Rasulullah. Bayi toh nyang lahé, oh watèe lahé hana meuligan deungon wiladah, cuma Rasulullah. Bayi toh nyang lahé, sehingga Allah neukirém teuntra ababil neucok batèe dari neuraka, neuyue rom di ateueh teuntra beurgajah, cuma watèe thon lahé Rasulullah. Keuajaiban-keuajaiban watèe lahé Nabi leupah jai nyang ajaéb-ajaéb. Maka sampai geuseubut dalam kitab Majlis Saniyah, tujoh boh mukjizat geubi watèe lahé Nabi, tujoh boh mukjizat geubi watèe lahé Nabi. Ha, mukjizat nyang peurtama, Aminah kandong hana rasa sakét. Beda ngon ureueng syiek inong tanyoe, oh geumandong sakét. Aminah hana. Pruet hana meuri, sakét hana gobnyan. Nyan mukjizat. Sabab lam kandongan gobnyan pangulèe alam, pangulèe alam, maka hana rasa sakét. Lam kandungan tanyoe dua boh lam, lam gét, lam hana. Kaji contoh alam tubuh terkenal. Yang kedua, Nabi Muhammad watée lahé hana meuligat deungon wiladah. Nyang keulhée, Nabi Muhammad watée lahé geusujut geusungkur. Nyang keupeuet, Halimatus Sa'diyah salah saboh payudara beliau hana lé, tapi deungon beureukat geupeumom Rasulullah tumboh balek. Nyang keulimong, Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Dimusu Ka'bah beungoh lahé Nabi. Batée, Teungku, batée dimusu beungoh lahé Nabi. Man tanyoe umat pun taduek lom. Nyang ketujoh, Iblih sigohlom lahé Nabi diék-ék treun u langét jak lom rahasia malaikat. Iblih sigohlom lahé Nabi diék-ék treun jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi han leupah lé. Beungoh lahé Nabi han leupah lé. Beurokon Iblih nyan jak-jak woe, jak-jak woe, ék lé u langét jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi ikheun lé syaitan, "Iblih, tanyoe han leupah lé taék u langét." "Pakon?" "Hana kuteukon sabab. Beurokon asai taék leupah laju, nyoe meutheun han leupah lé." Kheun lé Iblih, "Hai syaitan, hai jén, keulileng kalon peue sabab." Ibeudôh syaitan jikeulileng troh nanggroe Ka'bah, ikalon saboh cahya tumboh langét. Iwoe syaitan ipeugah, "Iblih, ka lahé rahmat bagi alam, ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam, nyoe keuh sabab han leupah taék lé u langét." Jiklik Iblih beungoh uroe lahé Nabi paih raya Iblih. Nyang keujeuet nyang na klik beungoh lahé Nabi tok Iblih. Laén lat batat kaya batée trok bak cangguek purée seunang lahé Nabi, nyang na klik tok Iblih. Nyang keu timang-timang keudroe. Asai ka tamong buleuen mulod agak-agak meurihi klik, ha. Hana payah tanyong soe nyan. Ha? Ha, talakée Nabi péng keuneuk peugah mulod 50. Weueh, hana payah tanyong soe nyan. Nyan ya, nyan, hi, hi. Ha? Mandum seunang lahé Nabi, hana nyang hana seunang, bergembira. Bergembira. Hai dum binatang seungab bak beungoh lahé Nabi, seunang bahagia beungoh lahé Nabi. Oh, ya Allah, rahmatan lil alamin, rahmat jeuet keu bansigom donya lahé Nabi. Nabi Muhammad. Maka sampai geupeugah, rumoh dah yang pernah dinamakan nama Muhammad, rumoh nyan tak akan hilang rahmat sampai kiamat. Maksud lam rumoh droeneuh na nan Muhammad saboh. Entah nan aneuk agam nyan Muhammad pulan, Muhammad pulen. Karena na nama Muhammad lam rumoh nyan, rumoh nyan tak akan hilang berkah sampai uroe kiamat. Apalagi kadang na neunempelkan nama Muhammad, Muhammad, Muhammad lam rumoh.